Пахча ҫимӗҫпе аш-какай суту-илӗвне йӗркелес пулсан мӗнле документсем кирлӗ? Сӗт-ҫу продукцийӗпе вӗрентӳ учрежденисене тивӗҫтерес тесен мӗн тумалла? Ҫак ыйтусене бизнес тата влаҫ уҫӑ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Унта усламҫӑсемпе Роспотребнадзор ӗҫченӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлтӗр Роспотребнадзор ӗҫченӗсем ирттернӗ кӗтмен тӗрӗслевсен хисепӗ ӳснӗ. Ҫакӑ халӑх ӳпкевӗсем нумайланнипе ҫыхӑннӑ. Палӑртнӑ йӗркене пӑхӑнман усламҫӑсене вӑтамран 4000 тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Вӑл пысӑках мар пулин те предпринимательсене ҫитменлӗхсене татса пама хистет. Ҫакӑ планпа палӑртнӑ тӗрӗслевсенчен хӑтармасть. Калӑпӑр, вӗрентӳ тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче Роспотребнадзор ӗҫченӗсем час-час пулаҫҫӗ. Предпринимательсене ларура ытларах суту-илӳпе ҫыхӑннӑ саккунсем кӑсӑклантарчӗҫ. Тӗслӗхрен, ача садне сӗтпе тивӗҫтерес тесен мӗнле хутсем пухмалла? Малтанах вӗсен шучӗ ҫав тери нумай пулнӑ, халӗ ӗҫе ҫӑмӑллатнӑ. Предприниматель ӗҫӗ-хӗлне йӗркелесе яракансен Роспотребнадзора санитари нормисене пӑхӑннине ҫирӗплетекен хутсем тӑратмалла. Вӗсене кӗске вӑхӑтра пӑхса тухаҫҫӗ. Специалистсем усламҫӑсен кашни ыйтӑвне ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Хуравсене ҫитес вӑхӑтра управлени сайтне вырнаҫтарӗҫ. Кун пек тӗлпулусене татах та ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Родион Архипов, Игорь Зверев.